sardık. Peki ne yapacağız beyim? Bu gidişat nereye kadardır? Bize onların yanında durmak düşer. Dertlerine derttaş olacağız, acılarına paydaş olacağız. Asıl mesele, Moğol ejderhası bütün güçleriyle üstümüze doğru geldiğinde ne eyleyeceğiz? Onu düşün. Saadet'in köpek bilmenizi istedi efendim. Sultan Alaaddin bahar gelir gelmez tüm Oğuz boylarıyla bir olup üzerinize gelecek. Alaaddin kendini kurnaz sanır. Yeni dünya bizim Karabek. Cengiz Han'ın evlatları Çin'e diz çöktürdükten sonra bu topraklara da gelecek. Ne oldu evlat? Ana. Halim. Beni affedin. Kardeşimi size getirin beni. Ertuğrul'u şehit etmişler. Hayır. Halime! Halime!